Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ambo hormati ibu-ibu jamaah Taklim Surau Batu, Padang Kambau, Kambie, Padang Kabau, ndak Padang Kambie tu kan? Padang Kambie bawah. Ini baru pangalak ni cari nan pulai ko. Awak ni pangalak ni tadi. Tanah suko nak ko. Ah, iya tu. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah. Selanjutnya kita bersalawat kepada Rasulullah, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu wabtaghu ilaihi wasilah. Wajahadu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kecek Allah, wahai orang yang beriman, cari olehmu jalan kapado Allah. Iko ayat mawajibkan kito mangaji tarekat. Disuruah cari dek Tuhan jalan baa supayo awak bisa mangana Allah. Baa supayo bisa hati awak hadir dengan Allah. A jalan itu tangguh. Namonyo ado jalan tu bahaso awak, bahaso Arab, tarikat. Ado tarikat Satari, ado tarikat Sazili, ado tarikat Naksabandi, ado tarikat Karsani, ado tarikat, oh, a namo ko Malik, a namo ko, bukan, ini namo guru e, nan Syekh Abdul Qadir tu ni, Syekh Kadiri, yaitunyo Abdul Qadir, Abdul Qadir Jailani guru e, namo tarikat e, tarikat Al Kadiri. Kadiri. Nah, kalau awak, a namo tarikat awak? Tarikat Satariah, Satari. Nah, dalam mangaji tarikat ko, induak-induak dunsanak ambo, ado rukun e limo. Bara rukun e? Nah, ko awak nan pati-pati jo. Rukun tarikat ko limo. Nyo apa dek awak kini nek ko? Nan partamo, riadah. A nan partamo? Riadah. Si bidah sia, riadah. Riadah cewek awak si bidah deh pulo. Ka jauah jadi deh. Gigi nan dorong. Oh, dek gigi. Riadah. Nah, si bidah dah. Apo cik sabuik deh? Riadah. Ah, lai pandai tu. Ri tu tambah lah gigi tu. 40 cieknyo. Ah, 40? Yo. Batuih ciek. Yo, kali limo tu ratuih, eh. Buku sado e, ciek ko 40, ah, ciek. Ampek ratuih, 200. Iyo, kalau sado tu 500, eh. Nah. Ciek gigi. Ciek gigi tu ko 40, ah. Awak sambuik tu. Di ma tu? Ado kakak adiak awak tu. Ciek, ciek ka. Ha, kalau 10 tu, 400 takanai. 2 juta. 2 juta, yo maha. Gagi jawi pulang kayu, yo gitu. Lah, nan partamo riadah, nyo limo. Nan kaduo rukun tarikat tu mujahadah. Apo nan kaduo? Mujahadah. Nan katigo murakabah. A nan katigo? Murakabah. Nan kaampek tawajuah. A nan kaampek? Nan kalimo zikrullah. Ah, ado dek awak kalimo tu nyo, Niwar. Undian deh, induak dunsanak sadonyo hadir. Ado dek awak nek kalimo itu baru awak batarikaik. Riadah, mujahadah, murakabah, tawajuah, dan zikrullah. Kalau rukun ko wajib, samo jo awak manggulai, awak manggulai lauak, harus ado nan partamo sakali lauak. Tu ado tu, kok ndak apo nan digulai? Nan kaduo kuali atau bulanga. Bulengo, ah, namo itu? Balango. Bulenga, yo, bulango. Balango, ado juo manyabuik, bulango, ado juo manyabuik. Belanga ka dari anu, dari kalau nak panci je dia jo. Pokoknyo lah itu lah duo. Nan katigo harus ado santan. Ado lo lado. Ado lah paragai sado. Bawang, baru bisa awak manggulai. Kurang ciek nak digulai lah. Lah cukuik sado tu, kiro kuali lah ado. Mari buek. Jual digulai. Nah, kito kaji ciek-ciek dulu. Nan partamo tadi lai takana riya, nan kaduo muja, nan katigo murah, nan kaampek tawajuah, nan kalimo zikrullah. Riyadah tu maknanya apa? Orang yang beriyadah, orang yang batarikat itu pasti nyo bariyadah. Bariyadah ko, bariyadah ko, riyad ko balatiah. Malatiah diri baibadah, seperti sumbayang sunat, sumbayang tahajud, sumbayang 40, ziarah, sazikir, semua itu dilatiah. Urang kalau lah dilatiah ko, Tek Mali, kalau lah dilatiah, nyo ndak taraso barek lai. Contoh, awak lah biaso ka sawah. Niwar contoh biaso mangamen itiak baribu aja, eh. Lah tabiaso mamiliah talua itiak, ndak lah baa lai. Sanang lo je. Kadang-kadang dulu, pado itiak tu jago, eh. Dulu jago itiak lah, itiak lah dipiliah talua itiak. Kadang itiak tu banyak salah batalua, eh. Tu akhir batalua dak basuo kama lah talua, eh. Kato je. Kama lah. Nah, tau. Jadi riyadah tu baibadah, malatiah diri, mampabanyak ibadah. Contohnyo biaso sumbayang awak, model asa ko sumbayang asa ciek nyo. Kini ditambah dek awak dengan sunat. Sudah ditambah dengan subhanallah seperti tadi, 33. Alhamdulillah, 33 tu riyadah tu mah. Dah tu, oh, Allahu Akbar. Kalau ado waktu, yaitunyo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inilah taragak awak mandanga urang model itu, dan dia lah sarang. Pai awak ka mano-mano, kalau dulu deh, lamak bana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, tu zikrah. Nah, urang yang riyadah ko urang nan tabiaso. Contoh, awak siang subuah tu kan pagi nah. Kan iyo pagi siang subuah? Kalau awak lah tabiaso siang subuah pagi, paralu lo awak dijagoan dek urang. Awak lah tabiaso pagi subuah, paralu lo dijago urang nah. Tajago sorang, ah, tu nan terlatih. Seperti elok wak. Lah tabiaso kamari satu lambek taruih, lambek taruihnyo. Nyo lah tabiaso lambek. Beko no sapuik lai nan tompang tu. Sapuik beko lai, sia tu, anak ai lah. Suami. Ah, tu. Di urang tarikat, urang nan partamo, urang nan tabiaso. Urang nan lah biaso. Suruah lah kami, kan? Suruah pailang. Suruah lah kami mangaji. Ah, iyo toh. Di kalau lah riyadah, ko kaji-kaji wajib ini kalau cuk lo, ah. Rukun tarikaik aruih apa, sia ndak apa, ndak buliah pulang. Iyo. Iyo, nan partamo sakali, andeh. Nan partamo, Fatimah, andeh partamo. Sajadah. Riyadah. Riyadah. Apo arti riyadah tadi? Malatiah diri baibadaik. Di urang tarekat itu, urang nan salalu mambiasokan dirinyo banyak ibadah. Nabi Idris banyak ibadah tu masuak sarugo itu. Kaduo Idris banyak ibadat, menjadi rasul dengan lari salat. Ke langit yang ketujuh sudah berangkat, kini di sarugo badan bertempat. Nah, itu Idris tu. Nah, di urang nan lah terlatih, urang nan lah terbiaso baibadah, ado lo lawannyo, nan ma nan lah tabiaso ndak sumbayang, ndak sumbayang se doh. Dah biaso jam 9 jago pagi, lah lampo ge, ado jago e dah. Mati lah lo, eh. Lah, Kampuang Gadang lagi dak ado tajago dah tu, inyo lah biaso lalok malam. Jam 2, pulang di lapau, pulang di kadai, pulang mota, tibo rumah jam 3, tibo juo jam 9. Lah pai lo anak sekolah, lah sudah lo bini manyasa, lah masak lo nasi, lah sudah makan nyo disungkah darah, deh. Sudah sungkah darah, hah? Lalok baliak. Lalok baliak. Baa kok lalok baliak, ni, pulai waktu takah tu, dapek karajo 2 hari diabiah ni dulu. Ado lo urang model tu panyakik, eh. Kok dapek karajo agak 2 hari, tapi 300 ribu deh. Anyo lalok lah 3 hari tu nyo tu. Ah, labiah lo, diabiah ni dulu. Samo jo ula. Dapek rajaki deh, anyo lalok je lah, laki abih paruik, isi paruik tu. Oh, hujan lagi 2 minggu, tu manuang. Ah, oh, tak manuang. Ya, dapek lagi deh. Ah, lah. Diulang baliak. Orang yang malatih diri mampabanyak ibadah. Baa caro mako bisa terlatih deh, cintailah ibadah. Seperti contoh nan paling capek lo. Kalau lalu urang pakiah, sasampik, sabansek-bansek awak, pitih agak 2 ribu atau bareh agak satekong, kalau ditagiah je lah. Ah, kalau nampak dek anak cucu awak sadakah ka urang pakiah, "Wa mimma razaqnahum yun," sebagian daripado razaki kamu nafkahkanlah ka keluarga, nafkahkanlah ka dunsanak. Nan partamo sakali basadakah ko nan paling gadang pahalo ka dunsanak. Basadakah atau bernafkah, maagiah urang ko nan paliang afdal tu maagiah dunsanak ni, Bang. Ado sanak ibu, ado sanak anduang, ado sapasukuan, nan sanak ibu tu dulu. Kok ndak tasingguang nan sanak anduang tu, nan sanak ibu tu. Tu sia tu tasisia je. Jagiah nasi, jagiah samba. Urang di paraluan. Awak dan dunsanak lah ndak makan 3 hari baideh, dicaliak je nyo. Ha, iyo, samo duyan lah, Mak, selamat duyan. Yo, samo ni kan. Mananti lo nak urang tu pulang dulu, baru makan selamat duyan, eh. Beko makan, kawan ang siko jo le, je kian nak. Samo jo manjua tanah. Kalau manjua tanah tu urang sapadan utamuan. Kok ndak tasingguang parasaan, eh? Andai basapadan jo ambo, ndeh ka jua tanah. Ah, kecek ka ambo lo. Ah, kalau lah ado ndak, ado mungkin ndeh jua, kalau ndak baru. Tu baru bertetangga namo itu. Kato lo basadakah, kato lo manolong. Sia tolong lo? Keluarga awak, awak tolong dulu. Nan dakek jo awak, awak tolong dulu. Kok ndak beko akan manimbulkan kecemburuan sosial namonyo. Ndak lamak perasaannyo. Tasingguang batinnyo. Lah, nan partamo tadi adolah riadah. Nan dikatokan riadah, malatiah atau mambiasokan atau mampabanyak ibadah. Tu nan partamo. Nan kaduo lai, ngingek ko beko terakhir ngaji sudah lah. Nan kaduo, mujahadah. Ah, nan kaduo? Uni mangani wan dicaliak, ado nan caliak? Wan dicaliak. Awak takangkang sakadang ko, tak sakadang ado wan dicaliak. Nyo mangaji jo awak, caliak ka si Wan. Ado-ado je lah. Iyo, nak mau dapek dek beko tu dah. Cubolah liek, nan partamo apo rukun tarikai. Masih walau caliak liek. Oh, den gadong apo jadi. Nan partamo ria, nan kaduo mujahadah. Asal kato jahada atau jihad, artinyo malawan atau baparang. Anu dilawan ku hawa nafasu. Hawa nafasu ko lo, kalau talawan sanang badan dek lo. Caliaklah, kalau makan awak di kadai, di rumah urang, dulu takana dek awak ado hidangan. Hidangan tu sapanjang rumah. Ado di tatangah kapalo lauak, sakubuang gadang. Apo yang bana itu? Iyo, kapalo samba. Dia mamasak tu. Eh? Dia mamasak tu. Ndak tahu awak tu doh. Awak makan. Ha, ko dapek awak kan kapalo samba tu ni, dia makan gadang tu, rancak lamak. Kiro awak nak buah makan. Bilo bamakan kapalo samba, lai tahu andeh makna itu. Kan ado tu, kalau hidangan sapanjang tu, ado agak tigo kapalo samba tu. Iyo. Hidangan sapanjang ko di wadah, ado siko ciek kapalo lauak, ko ikua, sinan badan kadang. Lauak, lauak mambu kadang, kuduang duo urang tuo lah. Ah, sabanyak tu kan jak pagi sampai sanjo bagalek, ndak ado urang talok mawai tu. Karena guno itu takok ado, alih tahu awak guno itu. Cubolah lah tu tuo nampak apo? Manu kalau apo tu? Managak adaik, eh. Iyo, adaik itu tu ado guno, eh. Karena guno urang ndak mau mambiak awak kalau pai bagalek jo anduang awak dulu tu, awak itu nan awak minta tu. Kalau dia ambiak ditapuak tangan awak ciek. Awak kan mambiak awak jadi, alah, awak jo ada. Jando mah yo, oh, pai bagalek ko dulu barajin bana sa bagalek tu, manangih, oh, manuruik pai bagalek. Ah, baru kan dicokok je kapalo jamba tu, kapalo samba nan gadang tu, oh, sampadeh lauak mambu deh. Ah, ditokok tu kaluar di wak tu. Inyo mamak dak lo mau mambiak doh. Sainggo jak pagi sampai sanjo alek ndak ado itu dak awai-awai urang doh. Ah, co lah sian nan tahu kana guno e tu. Iyo, sarek tu ndak mamutuih tu, guno e tu apo sarek ado boy? Lah, ambo tunjuaknyo lah dih, ndak tantu doh ado. Tu guno e adolah serap. Beko lah sudah alek, lah sudah alek. Ah, minantu awak kan pulang itu. Ah, baru sudah dipacah. Ah, minantu awak nan buek pagalean tun, ah, nyo pulang pakai urang mudo sagalo macam. Ah, itu nan ka digulai putian baliak. Ah, itu dia, itu guno e tu. Serap, waspada. Urang ndak tahu tu, kecil ka panggaya je tu nyo, kana tu babazia je. Ayo singgung adaik tu je tahu kan, tapi sabananyo beko ka serap, bilo lah sudah, alek lah sudah, kami nan tuo pulang tiok malam dan tu lai. Dek teh, ah, itu nan ka digulai baliak, tu nan ka digulai putihan, itu nan bisa baik tu sainggo. Ya. Ya, tu mak lo dak dion je lah payah mausul. Lah, urang mujahadah apa? Urang mujahadah urang nan malawan kahandak napasu e. Bukan maabihan napasu. Awak nan ndak makan, makanlah. Cuma kendalian. Jan ditutuik lulu e sadolah e. Iyo, ambiak jamba urang, ambiak kapalo jamba urang, ah, lah ji malu awak tu. Nah, tu contoh di samba tu, contohan. Cubo contoh di nan lain tu, angku, urang mujahadah ni. Urang mujahadah ko contoh e, awak lalu lakang rumah ni, war, nampak dek awak taruang sasarang tinju, sabana manih nah dek urang gaso e. Pulai awak lamak taruang tu dek. Baru nampak taruang tu tabayang pulai awak. Bantuak pulai awak taruang tu bantuak e. Eh? Diambiak nek e, diuan tibo di rumah, dilanyaknyo sambalado, diatakan ka muko urang pulai awak. Eh, cai mati lanyaknyo. Mangalo mati, nyo itu katuju deh. Ndak ka mai, ah, iyolah. Mangalo ka mai datang. Dek atas sapu. Bahaso ngin. Ka muko tu kecamatan tempelan kami sambalado. Ah, konde yu lah mulai lo, eh, baik, baik. Lah mulai lo awak dikalah ni. Ah. Yo, bahaso Minang ko alang kapalang, ndak ngarati wak ko, payah wak deh. Bahaso Minang ko sangaik hebat. Banyak kato-kato salah, tapi benar dalam Minangkabau. Contoh, mamasak nasi itu salah tu mah. Nasi lah masak. Manumbuak tapuang, mambokak lapau. Lapau tu kan, eh? Ndak salah den, dah. Tapi bahaso Minang aja. Bahaso Minang, mukasuik e urang Minang tu, itu kalabiahan e. Urang Minang tu basisampiang, kadang ndak tahu kan. Apo mukasuik mambokak lapau ko? Baa ko dibokak e lapau tu, tak kato jawabnyo. Baa ko lakeh nak dibokak e lapau, yo gila siang, baa tu bokak lapau, lai urang karanjo. Ah, jawab ado, Pak. Kalau urang ndak tahu, lapau baru ampak lapau e. Tuka e lapau e je. Ah, mamasak nasi, kana nasi dimasak, nyo lah jadi nasi. Manumbuak tapuang, kana tapuang. Rumah makan, ado rumah makan. Umah sakik, kato-kato salah. Tapi kato-kato salah tu benar. Urang nan mandanga, jo urang nan mangatokan paham, ndak salah jadi lai. Ah, urang nan ndak Minang, ndak ngarati, eh, apo bahaso Minang tu. Lah, urang mujahadah tu, Tuangku, urang nan mampu mamaga dirinyo, mampu mangurangi atau manekan angko maksiat. Patuik bagunjiang ndak bagunjiang, patuik bingik ndak bingik. Wala taghtab ba'dukum ala ba'din. Jangan kamu ghibah, jangan kamu bingik, jangan kamu sakik hati kapado kawan kamu, karena samo dengan mamakan dagiang kawan kamu. Awak pagunjiangan ni, war baduo tek lis, samo jo awak mangudok bangkai. Kok dagiang tu bana dah jo eloknyo, tapi kok bangkai bah. Samo jo makan bangkai, talok. Bagunjiang talok. Talok makan bangkai? Ndak, jan bagunjiang. Tu caro. Ah, urang yang mujahadah tu mandeh, inyo ndak amuah bagunjiang, karano nyo mamaliaro diri e. Dijago e diri e daripado mambuek, ah, tu nan dikatokan mujahadah. Jadi, kalau dipakai rukun tarikat ko aman awak deh. Nan partamo riadah, suko baibadah. Ambo tadi jam 9 tadi ka sumbayang duha rancana. Ka sumbayang duha. Ndak hadir. Awak di Batusangka mangaji pagi tadi subuah, musajik lantai batu, Batusangka. Ah, barangkek awak 3:30 dan deh. Tibo di sinan ari lah jam 5. Ah, sudah tu, kiro e malang dapek tulak jo dapek gayah, ado lo acara ka Padang melok oto. Ah, ndak di sumbayang duha ni. Awak di jalan mah. Soalnyo di jalan tu buliah sumbayang duhanyo. Tapi kalau ka Pasaman baco duha tu, tapi awak sumbayang tu awak ziarah, ka Pasaman kan ado surau ngenek tapi labuah mah. Ah, rancak surau tu mah, aia ko ado situ rumah teh. Ah, cok mo duha nan tu. Jam 9 mo barangkek mo, kalau mo tu kan, kalau pi Pasaman tu, jam 7 tu lah, 5.30 tu lah barangkek rumah tu. Ah, pas jam 8.30 baru tu sumbayang duha, barasiah, sanang badan tu duha tu. Sanang duha tu badan. Ah, lah, di manga namo itu? Itu riadah namo itu. Malatiah diri tu. Jadi kecek ka masuak sarugo sakali je tu. Awak latihan baru tu. Latihan udah doge mangaji ni kadang. Screening, training namo e. Boleh. Jam 12 ni ndak buliah nyo. Ah, tapi kalau nan rancak tu jam 9 lo, jam 10, jam 11 masih ada. Nyo tu duha tu tigo. Awal duha, pertengahan duha, dan akhir duha. Awal duha tu sajo 8, 7.30. Tu jam 9, jam 10, tu jam 11. Tak apa-apa. Pokoknyo lah tabik matoari. Pi nan rancak e matoari lah mulai angek lo. Ha, tu makna duha tu. Ha, jam 8 lagi baru tabik tu, iyo tu. Ha, jam 9 lah mulai angek. Ha, awak lah sudah manyuci. Anak-anak lah pai sakolah. Ampulai lah pai lah mamanciang ka balai. Eh, ka balai, ka ma manciang? Ka ma tu, itu ka lauik. Ha. Lah, tu namonyo tu lah mujahadah. Kalau baibadah, namonyo riadah. Kalau manjago diri, mamarangi diri daripado doso, patuik bagunjiang, ndak bagunjiang, patuik sakik ati, ndak sakik ati, patuik manyumpah, ndak manyumpah, patuik manggabo, ndak manggabo, patuik maupek, ndak maupek. Cubolah dek andai-andai uni-uni, maupek awak baubah. Andai no manyasa, andai ko nyo. Sudah manyasa tu, an dapek usuah batambah. Batambah usuah awak nyo. Tu mako ndak buliah. Lah, jadi, lah salasai nan partamo rukun tarikaik riadah, urang batarikaik tu urang nan malatiah dirinyo baibadah. Urang batarikaik tu urang nan manjago dirinyo daripado mambuek nan katigo, murakabah. Murakabah itu apa? Murakabah tu pangan matoe ka alam, hatie ka Allah. Maintai namonyo. Rakibun tu maintai mano? Rakibun, urang maintai. Urang maintai ko urang maungkok-ungkokan. Baso awak ungkok-ungkokan, eh. Masuak mancik ka dalam lubang, bisa kuciang mangaja mancik ka dalam lubang? Bisa masuak lubang mancik tu? Di ma singgung lubangnyo kan? Matoe ka lubang mancik, tapi hatie ka ma? Ka ma hati kuciang tu ka hati awak ni? Jauah lo. Nyo dikaja-kaja mancik, masuak mancik dalam lubang. Ah, kuciang tu singgung lubang tu nyo. Ah, matoe caliak lubang. Tapi hatie ka ma ado, eh? Ka mancik, takah tu lo. Awak caliak langik, awak caliak bumi, awak caliak durian labek, awak caliak urang kayo, awak caliak urang bansaik, awak caliak urang sakik, awak caliak urang sanang. Pi hati awak kapado Allah. Caranya, kok sakik, sia manyakikan itu lo? Nampak dek urang sakik bana dek lo, ah, sia manyakikan tu? Kok nampak dek urang kayo bana, sia mangayoan tu? Kok nampak urang gagah model ambo ko, sia manggagahan? Ah, jan tacengang lah awak caliak. Ado ambo masuak ka kampuang sasakali dek lo. Nyo lah mangaji tu tapana juo urang tu ka musajik tu. Lah saparampek jam mangaji aniang juo urang tu lah. Kiro nan dipikia, oh, sagagah urang. Mangango je bacaliak mah. Sasurau musajik gadang. Kiro nan dipikia ni di YouTube buak je ungku, bako asli pasu rancak tu. Asli gagah awak kecek, kecek eh. Ambo ndak lo ado mangecek ambo gagah, cuma lah tu kecek urang. Di YouTube buak ungku nyo gapuak, bapadek je bantuak eh, bulek je kecek. Akhirnyo asli gagah ngecek cencen bantuak eh. Alah sanang lo ati den dia. Tayo tengah ni. Ah, itu. Ah, di kalau nampak urang buruak, urang rancak, urang kayo, urang bansaik, urang ino, urang mulie, pagunoan itu untuak mangana Allah. Itu namonyo tu murakabah. Murakabah tu bahasa Arab asal kato rakibun. Rakib ampia bana. Ndak karib doh ko, karib ampia. Kalau rakibun, maarok, maintai, maingek, maungkok-ungkokan, manjalani jo pangana. Ah, tu urang murakabah. Ah, murakabah ko bapakai taruih ko neh. Lah tabukak encek mato awak lah murakabah awak tu mah. Anu nampak jo lalok partamo sakali tu, nan partamo sakali nampak awak jo lalok sanai aia, awak ka nyo aia. Atau sumua. Pun nampak lah. Cubo bao nan nampak tu mangana la ilaha illallah. Lah, 2 lai ari lah, jam 5.30 je. Capek je ari ko jam 5. Ah, ngai elok lambek kami jak tadi ngaji jam 3 tadi. Ah, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana nusur. Ah, kalau elok, bismika Allahumma ahya wa amut. Ka bajalan, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, sudah tu, baru masuak awak rukun tarekat nan kaampek, tawajuh. Tawajuh artinyo wajah tu berhadap. Mahadok akan Allah. Ah, ko syarat e babiaik dulu ko. Mako bisa tawajuh. Batu, urang tawajuh tu urang nan berhadap kapado Allah. Sia nan bisa berhadap ka Allah? Urang nan lai tantu dinyo Allah. Awak ka madok ka ungku, pi ungku tu dak tantu, dak bisa madok ka nyo. Ha, tu. Jadi orang yang tawajuh, orang yang inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal, aku adokkan wajah aku pada wajah Allah yang maadokan langit dan bumi. Makam nan kaduo dalam sumbayang. Nan partamo makam mi'raj. Allahu Akbar. Naiak pangana awak ka Allah. Sudah Allahu Akbar tu baco lai, inni wajjah, kabiro ye? Kabiro, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya. Ah, nan kaduo makam sumbayang ko makam tawajuh. Tawajuh tu manga? Mahadok. Seolah-olah, "Sallu kama raaitumuni usalli." Kecek Nabi, "Sumbayanglah kamu, sambahlah Allah, seolah-olah kamu maliek Allah, seolah-olah. Kalau ndak kamu maliek Allah, Allah maliek kamu." Ha, tu caro e. Kalau ndak pandai awak mamandang Allah doh, ha, ingeklah, Allah tu mamandang awak, tu mukasuik e. Ah, baa tu, tu bakaji ne tu. Kok ndak urang sumbayang, awak sumbayang nyo. Urang poso, poso, urang sumbayang, sumbayang, nah disambah tantu, tak nyambah, tantu jalah dah. Alah paniang baibadah siang malam, kadang kaulaan ge pai sumbayang nampak demo. Alah tingga mangaji, lah tingga. Kama tu, Tek Yu, pai sumbayang kaulaan. Manga kaulaan nak sumbayang, siko bisa sumbayang. Sanang sumbayang ulang tu ko, ndak ado nak danga kecek urang doh. Kecek ado nak danga nan. Kecek ayam. Ha, ndeh kaulak lah bisuak ko ye. Piro lah lai? Tambah jo lah ngan wirik siko. Ko di ko pai kaulak lah ko ndak? Ndak, rumah lah. Kadang-kadang banyak pahalo rumah ko sinan. Ah, tu. Sudah tu, ibu-ibu jamaah surau Batu, Padang Kabau, Sungai Limau yang ambo hormati. Nah, di urang yang, nan kaduo, nan partamo makam sumbayang, makam mi'raj, Allahu Akbar. Nan kaduo, makam tawajuh, bahadok kapado Allah. Nan katigo, makam tahmid. Tahmid ko mamuji Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tu kan mamuji Allah tu. Mulai bismillah, Fatihah tu makam tahmid. Ah, terakhir makam munajat. Di ma makam munajat? Babisik dengan Allah. Ah, tu. Babisiak wajah Tuhan tu, Ngku. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. Munajat namo tu iya. Bermunajat kapado Allah. Maminta ka Tuhan. Mangecek-ngecek jo Tuhan, babisiak-bisiak, ah, cek awak ka Tuhan. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, kecek Tuhan. Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi," salamaik engkau Muhammad, rahmat Allah bagi engkau, ndak ambo salamaik, ya Allah. Sagalo umaik ambo salamaik lo nyo, ya Allah. Itu namonyo makam munajat. Mangecek-ngecek, babisiak-bisiak dengan Allah. Di makam sumbayang tu bara tibo tu, Niwar? Ampek. Nan partamo makam mi'raj, nan kaduo makam tawajuah, nan katigo makam tahmid, nan kaampek makam munajat. Nan ma nan dikatokan mi'raj, naiak pangana Allahu Akbar, pulangan si Allahu Akbar kapado si Allahu, pulangan sipaik kapado Zat, tu naiak namo itu. Mi'raj namo itu, naiak pangana awak kapado Allah. Sudah tu, sipaik tu Akbar, Allah tu Zat. Dipulangan sipaik kapado Zat. Kalau pulang sipaik kapado Zat, abih sipaik, tingga Zat samato-mato. Baa caro itu, Ngku? Ah, tu dengan kurah diri dengan guru. Mangaji awak sakali sabulan, ndak bisa lo disampaian siko tu doh. Baa bisa sampai siko tu, Ngku, bila biak tu, Ngku, istilah e, baseserak kaji tu beko. Ha, pokok itulah kaji awak lah mangaji mo jo guru sakali sabulan lah, dari Tuwik ka Piaman sakali sabulan. Ndak ka dapek, ndak ka mungkin. Sudah tu, baru awak munajat, batawajuah ka Allah lai. Wajjahtu wajhiya. Sudah awak tawajuah ka Allah, baru dipuji Allah lai. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim. Sudah tu baru bermunajat, berbisik, maminta, berdoa kepada Allah, sagalo macam. Tu wakatu tahiyat akhir. Anu tu tangku, rukunnya tadi tu, tawajuah. Terakhir, baru berhasil awak zikrullah. Nampak sesuatu nan rancak kacik awak, alhamdulillah. Ah, itulah berzikir tu. Atau la ilaha, berzikir tu. La haula wala quwata illa billahil. Kalau maninggal urang, innalillahi wa inna ilaihi, tu zikir tu, manyabuik Allah. Ah, banyak-banyak manyabuik subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Tigo kali ka lalok ne tu lo, samo pahalo jo haji ka Baitullah. Sudah tu salawat lo tigo kali. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Kalau salawat lain mah rancak bana. Kok dapek dek awak Saidul sagalo anu salawat, salawat Badar rancak, rancak sangaik. Salawat napa dek awak kato di tu, di juo? Ah, tigo kali. Ndak baladang, anco, baco subhanallah. Alhamdulillah, wala ilaha. La ilaha illallah akbar. Nah, sudah tu terakhir baco qul huwallah tigo, tamaik Quran awak lalok, bagalah ka sanang lalok tu nak. Quran lah tamaik, Nabi lah disalawati, dan anak muko celeh haji ka Baitullah dapek lo pahalo e. Tapi kadang-kadang payah angku mambuek e. Ndak amuah takana apa siapa. Kan apa doanyo, Fatihah apa, Alhamdulillah apa, Alif Qul Huwallahu Ahad apa, Subhanallah walhamdulillah akbar tu apa, salawat ka Nabi apa, mangana ndak ado angku mambuek e basingiluik angku. Nah, tu mambiasoan itu. Nah, terakhir rukun e, zikrullah. Sia nan bisa maingek Allah. Ah, ko kaji yo, Bapak Ibu, agak lain saketek. Maingek Allah tu dek urang nan lai tantu Allah. Allah tu ndak barupo, Allah tu ndak batampaik, Allah tu ndak bajihek muko balakang. Baa caro mangana e? Oih, baa lo mangana e ku, roman e ndak ado doh, tampaik e ndak ado doh. Ah, ko caro maingek e masampaian. Tapi ndak buliah danga di YouTube deh. Ndak buliah masuak Facebook tu doh kaji e. Kalau danga secara langsung kaji tu, ndak buliah. Kenapa? Kalau tadanga di urang nan indak mangaji, dikecek dek awak sasek, padahal inyo nan dalam. Ndak talok di utak e doh. Ah, baa caro e mangana Allah, nyo ndak batampaik, nyo ndak barupo, inyo ndak babantuak. Baa caro mangana e ku, nyo ndak barupo, ndak babantuak. Ah, ko caro e.